Un otro proyecto cu nos a inicia caba ta e henter materia di fiansa pa estudio, studieleningen. Manera conoci, e nan tin un montante di mas cu 250 miyon ta circulando caba na tur sorto di studielening cu awor duna den ultimo 25 aña. Loke nos ta ripara ta cu tin un cumplimento insuficiente pa loke ta trata e pagamento back ora cu e studiante caba di studia of stop di studia. Esey nos ta treciendo den riba mesa awor aki y den 2005 esey tambe lo haya nos propio atencion pa en todo caso cuminsa cu maneho di cobransa pa asina e debe ey tambe reduci y treciendo asina dus tambe entrada den pa presupuesto. Caminda cu gobierno no tin medio financiero pa por haci esey mes den circunstancia aki. Di SVB nos a m'a informa tambe caba cu e aumento di edad di pensioen den aña venidero ta trece cu AOV fonds tambe no mester tin reserva mas via nos presupuesto. Esey nos ta bay caba tambe den 2015. Tambe nos ta spera medida di hunta di supervision di fondo di AZV otro aña pa loke ta trata dominio di nan gasto nan y reduccion di nan gasto nan. Otro decision cu awor a tuma tambe ta pa loke ta trata e asina yama Financial Transfer Levy, cu nos ta studiando pa introduci medio na 2025, cual ta un cobransa di un promilahe di transfers bancario pa asina e un entrada cu por usa pa financia e proyecto di infrastructura cu Aruba lo mester pa realisa.